Salut YouTube. Bon, aujourd'hui je vous propose de regarder un problème sur ma tronçonneuse, enfin sur une tronçonneuse de mes 3. Il s'agit de la petite, la Husqvarna 135. J'ai un bruit de ferraille quand elle tourne, donc forcément j'ai arrêté de suite, tout de suite même. Et je savais pas ce que c'était, donc il a fallu que je démonte tout. Pas cool, mais bon. Alors du coup je me retrouve avec un tas de pièces. Voilà, elle est en cliquette. Tout est démonté. On va commencer par quoi? On va commencer par ça. Voilà, il me reste le corps avec le frein, le réservoir d'huile. Ici, là, 4 fixations qui me permettent de tenir le cylindre. De l'autre côté, on va retrouver, ça j'ai pas voulu le démonter, enfin, je le ferai peut-être pour nettoyer, parce que de toute façon je veux la nettoyer de A à Z. Je vais en profiter, la petite pompe là, hop, là qui tourne, on voit très bien, ici voilà, avec le petit orifice de graissage. Donc je vais démontrer pour nettoyer tout. Hop, le petit capot qui cache, protection. On va retrouver une petite magnette avec l'aimant ici. Là on voit que l'écrou là, il est aimanté. Ça je l'ai déjà nettoyé. Voilà. Ensuite, le d'échappement. Il va falloir que je nettoie un petit coup aussi, bien crade. Avec les vis qui sont à l'intérieur et puis la petite plaque. Alors j'ai une petite astuce aussi. Je fais hyper attention quand je démonte. Pour une bonne et simple raison. C'est que derrière il y a du remontage. D'ailleurs vous pouvez le voir. La poignée ici. J'ai mis un petit sachet avec ces vis qui sont pas tout à fait comme les autres. Pas les paumer. C'est scotché. Je ne me poserai pas la question au remontage. J'en ai fait de même avec la cloche, la vis sans fin, l'embrayage qui est à l'intérieur, les écrous, la cage à aiguille, pas forcément très bien avec le plastique, ouais. Petite cage à aiguille qui est à l'intérieur. Voilà, tout ça c'est dans des zips. Ça m'évite de paumer les pièces. Et puis je les mets ensemble. Ici on va retrouver le carbu avec la petite pompe. Ici là, hop, qui permet de réamorcer la poignée. Pas la poignée, la gâchette de starter. Avec toutes les petites barres métalliques qui permettent d'actionner le carbu. Le petit filtre à air. Le lanceur. Vous voyez, j'ai refoutu les vis dessus, ça m'évite de les paumer aussi. Voilà, tombe pas. Le petit carter. Et encore, bon, je l'avais nettoyé vite fait, mais il reste un peu de merde. Pareil, ça, je le nettoierai correctement. La poignée avec le réservoir essence. Les 2 durites que je vais profiter aussi, que je vais nettoyer, je vais les souffler, je vais les démonter, les souffler. À l'intérieur ici, je vais vérifier aussi la petite crépine. Si jamais elle est dégueu, je la changerai ou je la nettoierai. Ici c'est quoi là? Ça c'est l'arrêt de chaîne en alu. Et puis ça c'est un petit cylindre bloc, petit caoutchouc là, avec sa vis qui est montée dessus aussi. Bon, pas super bien. Voilà, on voit un petit peu mieux là. Voilà, comme ça je suis sûr de ne pas paumer mes affaires et qu'elles soient toujours solidaires. La petite bobine d'allumage, là j'ai scotché pour pas que les vis elles se barrent. Voilà, je la testerai aussi. Peut-être que je vous montrerai comment on fait le test de ça. J'ai le temps. Hop.
ça va sur vers le carbu. C'est à part. Bon, la chaîne, on s'en fout. La bougie, ouais, c'est pareil, elle a bien carburé aussi. Je crois que je vais la virer. Elle marche encore, hein, mais quitte à refaire un truc propre. Voilà. C'est mes outils qui m'ont permis le démontage. Le guide avec le cache. Et puis le cylindre. Donc pour en venir à mon problème, bon, je sais pas si vous voyez très bien, je le nettoierai aussi à l'intérieur. Là on voit que c'est bien calaminé au fond. Par contre le cylindre lui il est propre. Donc j'ai pensé que j'avais baisé baiser ça se dit pas, excusez-moi, que j'avais fusillé le piston, les segments et que j'avais tout déglingué quoi à l'intérieur, mais non, il est super propre, il est pas rayé, un petit peu calaminé mais c'est logique, hein. Donc ça je le nettoierai, je vous montrerai comment je fais. Le problème ne venait pas de là. Le problème ne venait pas de là. Le problème il vient en fin de compte de cette partie là. Alors mon cylindre c'est pareil, enfin mon piston plutôt, il est bien charbonné le garçon. On voit que ça a tourné dur. Ça c'est pareil, je le décalaminerai, hein. Il est pas rayé. Il est pas rayé. Ici là il n'y a même rien, ça a frotté simplement un petit peu, mais j'ai pas de cran, j'ai rien, il est super bien. J'ai pas serré. Ici j'avais commencé à le nettoyer mais j'ai arrêté parce que voilà. En fin de compte il s'agit de cette pièce là. Je vais vous montrer dans le détail. Donc il s'agit de mon vilebrequin. Voilà. Toc. Petite cage à aiguille ici. Attention, on la voit très bien. Il y a la même au-dessus. Et ça, ben ça bouge pas. C'est solidaire. Donc c'est pas la cage à aiguille, ni celle du dessus, ni celle du bas qui est cassée. C'est pas le piston. C'est pas ici le. C'est pareil, il est nickel, le segment là. Tout ça c'est nickel, en fin de compte ça vient bien de mon vilebrequin. Alors je vous montre le défaut. Ici, on a le joint spi. On descend. Hop, hop. Voilà. Je tiens bien ici, là, et là, je n'ai pas de jeu. Aucun. Ça bouge pas. Je vais vous forcer. Voilà. Là, on voit encore mieux. Ça ne bouge pas. Par contre, de l'autre côté, défaut. Et voilà. Mon bruit de ferraille vient de là. Et en plus, il tourne. Donc lui, il a mangé. C'est pas mes roulements. Les roulements, ils sont bons. Vérifier, il n'y a pas de billes qui se sont barrées. Enfin, bref. Voilà, ça, les roulements, ils sont impeccables. Donc ça vient bien de cette pièce là, ici, là, qui s'est dessertie. On verra pas très bien parce que c'est pas simple à voir. Voilà, on voit ici à l'intérieur, voilà, clac clac. C'est mort. Donc remplacement. Donc je vous montrerai dans un prochain tuto comment je fais pour remplacer cette pièce là. C'est pas compliqué, il n'y a rien à faire. Faut l'acheter, hein, tout simplement. Ça se répare pas. Cette pièce là qui est solidaire avec celle là, tout ça c'est monté, serti. Et puis donc je récupérerai mon piston. J'ai recommandé d'ailleurs la cage à aiguille qui va ici. Je verrai dans l'état que celle-là elle est, mais je l'ai recommandé quand même. J'ai recommandé aussi les joints spi. On m'a conseillé de les changer. D'ailleurs si on regarde bien ici, là ils ont un peu mangé quand même. Légèrement. Voici, ils ont mangé, tiens, là, clac. Bon bref, je les ai recommandés aussi, les deux joints spi. Ils n'ont pas la même taille d'ailleurs, hein. Il y en a un qui vient ici avec ce diamètre là. Ce diamètre là est plus petit. Voilà, clac. Et puis l'autre, il vient ici. Et là, le diamètre, on le voit, il est un petit peu plus gros que de l'autre côté. Dans l'autre sens, c'est mieux. Hop, voilà.
Bon, bah c'est pas une super info, de nouvelle. Mais bon, je vais le réparer moi-même, ça coûtera quand même toujours moins cher. On verra ce que ça donne. Si je m'en sors ou pas. Bon. Et ben, moi quand j'aurai reçu mes pièces, bah, je vous montrerai comment je fais pour remonter tout dans l'ordre. Bon, ça prend un peu de temps, mais bon, ça se fait. Hein. Et puis le fait d'avoir mis ça dans des petits sachets, on retrouve quand même facilement les pièces. Astuce, bon moi je filme pas mal quand même, donc montage démontage normalement si je me rappelle plus d'un truc je peux repasser le film et c'est bon. Et puis bon il existe quand même pas mal de tutos déjà sur le net qui peuvent nous aider. Bon je vous montrerai ça la prochaine fois. Allez, ciao ciao.